መስቲያት ቤትና መስቲያት ቤትና ንሐቀኛ ምስሊ ኤርትራን ምንጽብራ ዝተፈላለየ ጽሑፋት ተንቀሳቃሲ ምስልታትን ቃለ መሕትታትን ሒዛ ብዘካርያስ ክብረኣብ እናተራድወት እትቐርብ መደብ እያ። ፎቲ ልሳነይ መን ዝዓፅወኒ ኣይሰገድን ኣነ ኣብጣዖት መላኺ ክጣውኺ ግና መሰለይ ፍትሒ كميتو علو كبرات تخطاتلتي مستيات بيتنا حدار حادي خلط تشحن عسران حادن كاب ستوديو مساخم زرلخو زكارياس كبر أبي اوانا وحبريتا لنا ناوخنا بلاكم تمال مشهد أبي أحمد علي دحر نوح سقطا أب نايب علو ناي فيسبوك قدس ناي تسفق والتقال تمثل نوح صحف زرقي حنيرو أبي أحمد أبي صحفو مرير قالسي أكايدنا عم عاود كنس تمقرينا قبل تزاريبو حوحات دم بسقاي إيتوبيايو بأربعة قنبار تخصق فيتو هاجر نايم فراس تقبارات قتسيلو لا أبز سامون كل حيلو ناب قنبار ورلو أمسيلو هاجر نمتفاء زمت عسلة هاجر نمدحان نستل على حيلي كرب شمبر كسعرو أيكلن أبز حج إوان إتا هاجر زقات أموات أقامات استحالة لخوكوان تمسلو أبوتاتنا كابز حلفو مكراغن زخبد أيكونن سلازو خوانا دما هزبي نجزئو كالوت كدياتو غريفو اتي نتفقات زمت شبراو جوجل لحوحات نمكلاس نمس عارن نمقبارن زخون عينت عدقن عقمن حيزو بحقاوي اوداد با ككالس يقبا كبل ناب هزبي ايتوبيا نايكتات اوعيد اقريبو سرعة تقدف بتمساسالي ابي دقن زركبو ايرتراوين ابي استفال عليها حقارات سمينارات بمودب نايكتات اواج اوجلو سرعات قدف زغربو زولو نايكتات او عدقن ابي نزكايد كوينات مخانو كحبر ايكالن منقست ايتوبيا ابزي حلف سومون كساب تمالي كبيد واتهدراو سعرات اقات ايموو حيلو ابي مفرخاشقوا انتهلو كساب حجقن كتماتات داسين كومبولشان اب تحت قوز الصريين زلوها مبال كاتسيلو لولو كتما كومبولشا ابي تحت يازلا النابلقن لمسوني نقهو سراويت حيلتات مكلخال تقراي ابي كتما كومبولشا حادة ميتي سلاموين سبات قتيلو قبل نمحبرة سب عالم تاريع الله نزي بمنقستي ابي احمد قريبو زرلو كسقن كساب حجي منقستي تقراي ملاش احبولون قبل رويترز تسابتيبو رويترز ابتا كاب كتما اديس ابابا ابي 380 كيلومتر رحكات زلا كتما كومبولشا كمز عينت قفع تفتيمون تخينو كتسار فتينو ابتا ختما نايمر رخبيتات مزمر تعاتيوم سلزلون قازيت انياتاتون نابت بوتا كاتو سلزيكولون جبتي كركب اي كالكون ايلو تمال سنبت نايحو حات وهاب قال جيتا شوردا سراوي تقراي كاب كتما دسي ناب دبوب قطسو بمقسقاس نختما كومبولشان ابتا ختما زلو معرفو نفرتن كمستقوطة تاري افلي تونيرو نزي تخطيلو ناي حبرات منقسات أمريكا سكرتاري أنتوني بلينكن حيلتات تقراي نختماتات دسين كومبولشان كمستقوطة تارو حابريتا لني باتي قد سأل زكاي زلو كينات عبي سمين إيتوبيا كبير ناي سبع وقلولا كونتات تفتيرو سلو زلو كلهم وقنات أقاماتهم عبي تاولا بسلام كفتحو يتسوع عيلو ناي حيلتات مكلخال تقراي جنرال تقانقن تمالي مثل تلفجن تقراي أبزكاي دوق على محتت اتو كينات ام ناي مود اتام عرافو بتحيو حجي ناي سلام زررب مقبار جيزيو حاليفيو مسمان كا كنزرارب بمبال اتو قداي بحيلة راح تفتح مخانو برئسة امان الناد كقلز تسميعو سراويت ايتوبيا ابي قنبارات تسعيرو نابي كتما دسي ابزاة والقوان ابي وشت تختما مدافع تتخيلهم اتو كينات ابي وشت كتما بمقبار نمحبر سب عالم كخصو حسيب مقوا انتنبرو اتو قبر ملسي كالق كوينوس لازمت اقن اي سمرن سراويت أرامو وي بتلمدو اونك شنية تباهيلم زفلات عطقاتون كل عام فتنا نبدي سببا بزبل جرحو عبي غالي غالي بوتاتات يدفقو خمزلو ينقر زحالة فعامت لكع كمزقوان عبي معكن زينا عبي معالتي سلستي قزي انناوطو مقلت إتات زهبو زنبرو جولان باج انزبهالو جنرالات لومي أسروم كركب اي تخالن اتوم معالتاوي بنايام حرام عكنا زينا حوحات تدمسيسيو أروماي زبل زينا وقحت أبحك سمعو تصنحو إتبقاوين باتي أبي بايتا تفتيرو زلو كونتات أز يوم تسنابيدوم كمزلو يفلت
أبي أحمد أبز أوان أب أزيو كتر جنكتن أب وسان مدرخ بس حكم زلون ردو أكوان تخونه كتس إلو زسع وسانة نمر أي ميليونات بهان كوتا إتبايلو كبرات تخطة تلتنا زمت زول عربي أب كتما فرانكفورت جرمن نتوم أب ليبيا زولو إرتروان دمت المخان بدرجة أفريكا سفح سلفي تلالي سلزولو نعوه بزملكات كاتسئلنا بوانقو جرمن حدا مدب قلنا بتوسخي عب كتما مونيك جرمنون نعلت عصر تخلت حدار كرت تشحن إسران حدا سفح سلفي تلاليلو زخالكم كتساتفوه نمحسنكم Africa is bleeding. Ein Aufruf zur Solidarisierung am 5.11.2021. Das hier geht an dich. An Freiwillige, an Ehrenamtliche, an Aktivistinnen, an jeden, der aus der schwarzen Community kommt, aber auch an jeden, der sich für Menschenrechte einsetzen möchte. Das hier ist für dich. Wir als Ubuntu rufen dazu auf, ja, uns gemeinsam zu unterstützen. Alle FrankfurterInnen und alle anderen aus den umliegenden Städten uns zu unterstützen, eine Stimme zu sein für die Entrechteten, für die Stimmlosen. Ganz besonders für die unmenschliche Ungerechtigkeit, die unseren schwarzen Brüdern und Schwestern aus Afrika widerfährt in Libyen. Sie erleben das, was unsagbar ist. Unsere Brüder und Schwestern werden aus verschiedenen Ländern auf eine torturvolle Reise geschickt und versuchen ihr Bestes, in ein sicheres Land zu gelangen. Sie müssen fliehen. Aber daraus wird nichts, weil unsere profitgegründete Politik und die dunklen Gefängnisse in Libyen sie festhalten und festketten. Kinder, Frauen, Männer sind Gewalt, sexuellen Missbrauch und im schlimmsten Fall dem Tod ausgesetzt. Sie sind hilflos. Und deshalb lasst uns zusammenkommen und den Stimmlosen eine Stimme sein. Ubuntu, Ubuntu Afropean, Ubuntu Passion Art und Ubuntu Campaign for Black Refugee wollen dich einladen. Sei dabei und beweg etwas. Wir wollen appellieren an alle, die uns zuhören können. An Organisationen, an Initiativen, an Vereine, an Aktivistinnen, an Journalisten, an jeden, der mit uns eintreten möchte für Gerechtigkeit in Libyen. Wir wollen die Situation aufzeigen und unsere Stimme schärfen für das, was nicht mehr so weitergehen kann. Du kannst so eine Stimme sein. Und wir wollen dich einladen und wir wollen dich ja zu einer Stimme machen für Menschenrechte. Lass uns nicht über Menschenrechtsverletzungen drüber schauen, sondern unterstützen und Solidarität zeigen, auch in unserer Social Media Kampagne. Wir wollen 4 Punkte adressieren. Erstens, die Evakuierung aller Geflüchteten aus Libyen. Zweitens, stoppen wir die Finanzierung von Menschenrechtsverletzungen. Ich bitte euch. Drittens, ein sofortiges Handeln. Nicht nur darüber reden in der Politik, sondern wirklich etwas bewegen. Und viertens, alle Abkommen mit Libyen aussetzen, bis sich etwas geändert hat. Die Situation in Libyen für unsere schwarzen Brüder und Schwestern, sie ist undenkbar und ist eine humanitäre Katastrophe. Sie sind seit Jahren durch diese EU-Politik ignoriert worden, ja, kleingeredet. Und deshalb sind sie gezwungen worden, ihre Heimat zu verlassen und auf sich alleine gestellt. Kinder, Jugendliche, Frauen, Männer werden in Libyen an ihrer sicheren Weiterreise gehindert und konfrontiert mit Menschenhandel, der ganz besonders in unserer Zeit perfide aufgestellt wird, und zusätzlich mit unserer Außenpolitik, die das Ganze verschärft,
in einem unglaublichen Maße traumatisiert. Wenn die geforderte Summe im Ausland, ja, von den lebenden Verwandten nicht besorgt werden kann, dann müssen sie über Tage, Monate, Jahre gefoltert, vergewaltigt oder missbraucht werden, damit diese Summe wieder gezahlt werden kann. Etwas Undenkbares. Aber im schlimmsten Fall droht der Tod. Und deswegen wollen wir dagegen halten. Schon bei Antritt dieser Flucht sind sie physisch oder psychisch schon traumatisiert. Und das wird noch viel mehr verschlimmert durch die Flucht in der Sahara. Und das gipfelt in Libyen, was alles nochmal verstärkt. Also wollen wir diese unzumutbare Situation anprangern für unsere schwarzen Geflüchteten in Libyen. Und darauf wollen wir auf jeden Fall unser Augenmerk zeigen, auf das systematische, aber auch das schwere menschenrechtsverletzende Verhalten, was dort an den Tag gelegt wird. Und unsere Abschottungspolitik tut der Sache nichts Gutes. Also tut mir einen Gefallen und solidarisiert euch. Und das laut. Menschenrechte für alle. Ein Ende für Menschenhandel, Vergewaltigung und Missbrauch. Und sichere Fluchtwege für alle. Ein Ende dieser humanitären Katastrophe. In Libyen für unsere afrikanischen Geflüchteten, für unsere Brüder und Schwestern. Lass uns unsere Stimme erheben. Meine Stimme ist nicht laut und deine vielleicht auch nicht. Aber gemeinsam sind wir definitiv hörbar. Und deswegen sei dabei und verleih der ganzen Sache deine Stimme. Denn unsere Stimme zählt wie noch nie. Bis zum nächsten Mal. መስቲያት ቤትና መስቲያት ቤትና ንሓቀኛ ምስሊ ኤርትራ ንምንፅብራቕ ዝተፈላለየ ፅሑፋት ተንቀሳቐሲ ምስልታትን ቃለ መሕትታትን ሒዛ ብዘካርያስ ክብረኣብ እናተራለወት እትቐርብ መደብ እያ ክፉቲ ልሳነይ መን እዩ ዝዓፅወኒ ኣይሰገድን ኣነ ኣብ ጣዖት መላኺ ታውክ ግና መሰለይ ፍትሒ